Komratta taa çok insan kullanêr suyu krandan, ne kadar pınardan, ama var te onnar da, kim içer pınar suyunu, maasuz sıcak havalarda. Bän söleyim, küçüktän etiştirämärdi o, bu suda. Bizdä vardı te orada çay, ha, ötedä çay, er içindä bir pınar, oradan taşardık su ocılar. A sora tertiplendi te bu pınar. İslää, ne istedilär şindi. Başladı işlemää, islää izvorlar. Hepsi da su islää şindi, pak su deerim, vakıtçasına paklanılêr, tertiplener. İslää hepsi, islää. Su lääzım insana. Su это, nicä deerlär, o источник жизни. Bän sevinerim, ani insan kullanêr pınarlarda, var uşaklar. Açan yok kranda su, geler pınar. Komrat muniţipiyasının Suvorova sokaanda yaşayannarın hem Naş kurumun yardımınnan tertiplendi sıradakı pınar, angısını svintit ettilär. Meţenatın Viktor Petrovun laflarına görä, onnarın kurumu şindän sora tertipledi regionda 200 pınardan zeedä. Programa paklamaa deniz su sızıntılarını ilerleyecek. Bu bizim Народный антикризисный штабta var bizim ölä programa, paklamaa pınar. Biz toplêêrız zayavkalar te insandan, kim küülerdän, kasabalardan da bizdä var bilgi, neredä nesoy pınar lääzım yapmaa. Onu da taa ileri dä yapacez. Suvorova sokaanda pınarı pakladılar, eniledilär hem insannarın yardımınnan tertipledilär dolayını. Şindi insannarda var kolaylık içmää pak hem serin su. Nicä nışannadı Prorok İliyanın adına klisesinin popazı boba Födor, insannar lääzım korusunnar su sızıntılarını, angıları yapıldılar taa bizim dedelerdän. Pek sevinerim te buna, ani büün var insannar, angıları savaşêrlar te bu pınarları korumaa, düzmää, kaavilemää, neçin deyni susuz insan yok nicä yaşasın. Herbir insan sabaa oldu savaşêr suratını da yıkamaa, imää dä yapmaa, hayvannara da vermää, kuşlara da vermää, yıkanmaa da, her erdä lääzım olsun su. Ne mutlu te o cannara, angıları bulêrlar saalık, bulêrlar возможность düzmää, kaavilemää da yalvarêrım hepsinizdän savaşasınız pınarları korumaa. Bitki yıllar Gagauziyada taa aktiv başladılar tertiplemää pınarları. Ölä geçän yıl Komratta hem Dizgincidä düzdülär bir sıra pınar insannarın hem biznes adamnarın yardımınnan. Çünkü kuraklık Bucakta suylan herzaman kıtlıktı. Da insannar sayêrlar, ani pınarları lääzım maasuz korumaa hem tertiplemää. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.